Adjuntu Administradór Distritu Belu, JT Oseluan, hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa iha abertura eventu desportivu Fronteira ne'ebé hala'o iha munisípiu Bobonaro. Tuir Oseluan, eventu ne'e la'ós de'it kria amizade no relasaun di'ak, maibé hanesan mós meius ida hodi bele haburas liután atividade desportu entre nasaun rua. Bahwa ini adalah upaya untuk bagaimana kita dengan kita yang berada di batas negara antara RI dan RDTL membina persatuan dan kesatuan, persahabatan dan persaudaraan, sehingga hubungan antara dua negara ini semakin hari semakin baik. Ini adalah membangun satu komunitas dan hubungan yang luar biasa, dan saya menganggap bahwa kegiatan Fronteira Tournament ini adalah kegiatan untuk bagaimana supaya kita dengan kita itu sama-sama bekerja sama nanti ke depan dalam berbagai hal, tapi di olahraga memang tidak ada batas. Prezidente Komisaun Organizadora Domingos Martins agradese ba governu liuhusi Sekretaria Estadu Juventude no Desportu, inklui Konfederasaun Desportu Timor-Leste ne'ebé aloka ona orsamentu hodi realiza eventu Jogus Fronteira. Apresia husi oitavu governu, liuliu iha Sekretaria Estadu Juventude no Desportu, aloka orsamentu ba Jogu Fronteira iha munisípiu Bobonaro ba dala rua. Uluk iha Oekusi, iha Bobonaro ba dala rua. Atu hato'o de'it katak orsamentu ne'ebé maka husi Sekretaria Estadu Juventude no Desportu ba iha eventu ida-ne'e orsamentu boot, i orsamentu ne'e Prezidente CDTL maka entrega mai ha'u iha dia 5 de novembro. Ami implementa. Uma-na'in ba Jogu Fronteira tinan ne'e mak munisípiu Bobonaro, no partisipa mós husi munisípiu Covalima, RAEOA, no nasaun viziñu Indonézia hanesan Kefamenanu no Atambua. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.